Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Apostle Alfred say Odubu na wicked man. He say the reason why he call am wicked man, Odubu do deputy governor follow Adams Oshiomhole for 8 years. E no tar the road wey lead to their village. He say Odubu wan talk to e village people for the campaign wey e do for Pastor Osagie Ize-Iyamu. The excuse wey e give them for not tarring that road wey lead to their village. He say Obaseki don block e way from becoming NDDC chairman. He be don dey make the plan. As soon as he become NDDC chairman, he go just tar the road to their village. Say, but for now, since Obaseki don block that way, he no fit do that plan again wey he don plan. So na be the excuse wey he give to e village people. Say na the reason why he no tar their village na be that. So make I leave you now, make you for hear from Apostle Alfred Uyinosa. The reply wey he give Odubu for that statement wey he make. Enjoy the video. Odubu na former deputy governor for Edo State under Oshiomhole for 8 years. The same Odubu do 8 years for House of Assembly, Abuja, House of Rep, 8 years. That's 16 years. So 16 years for government, 8 years for federal, 8 years for Edo as a deputy governor. Now, I watch the broadcast where Odubu accuse Governor Obaseki. Say na Governor Obaseki na no make him do the road to him own house. Say he bin put eye for NDDC money. Say na Obaseki no let him enter NDDC. That's why he no fit do that road. Odubu, you are a disgrace to your generation. For 8 years, for 16 years wey you don spend for power, why you no do the road to your house? So you dey wait for NDDC money wey wan take do that road. Oga, you are a thief and you are going to give account. You spend 8 years, Odubu, you spend 8 years for National Assembly. The road to your house, you no do am. You spend another 8 years for government, for Edo State government as a deputy governor. The road to your village, you no do am. Oga, you are a disgrace. Ah, my brothers and sisters, una good evening, good afternoon, good morning, depending on the area where you for dey watch this broadcast from. Now God go bless all of una when una don dey follow this broadcast. Una do well. Una do well. God na go dey fight una battle. And when you call for one help, 5, 10, 15, they go respond. Una do well. Make I quick drink water. E be like say the thing get as e be this evening. Water is life. Father, we say thank you for this network. I declare it open tonight in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Take charge over this network. Lord, speak through me. Lord, speak through me. Let the mystery of your word be unveiled. Lord, I decree that the airwave over this network will respond, will cooperate with us tonight. In the name of Jesus. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen. So my people, now good evening. Matter full ground wey we wan talk about, and I go dey knack am small, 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 small. Now, like yesterday broadcast, make we not kill our future helper, part 2. And I go still talk about why you dey pray when you go fit change with your hand. Problem wey you fit solve with your hand, you dey pray. I go still put mouth for that matter. Day before yesterday, now talk about that matter. Why pray for what you can change with your hand? Why pray for what you can change with your hand? Then yesterday, I talk about make una no kill future helper. Those area this evening, and I go still expose some Benin people wey don first dey government before. I go call their name this evening, and I go expose their too many lies. Because if dirty too plenty for sand, blind man, e go dey see am. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa, AKA Talk Am As E Be or No Shaking. So we go dey put mouth for truth. Talk Am As E Be na network of truth. Wey e be say we dey talk am as e be, we no dey look back, we no dey look anybody face. We dey talk am as e be. Truth be like bitter leaf. When e be say belle too purge you, you need to take bitter leaf so that make your belle correct. And the only thing wey go fit correct our society na truth. Anything wey pass that one, forget. Nigeria still dey where e dey today because people dey fear to talk. Like that there former CBN man, when he talk truth, DSS dey arrest am, they dey do everything. Why? Because they don dey depend on lie. E no get how lie go run reach. E no get as how lie go travel reach. Truth go always capture with am. I wan quick talk about this man they call Odubu. Odubu, the native doctor, the former deputy governor of Edo State, native doctor. I wan talk about am this evening because all the people, since nobody dey talk to them since, I go talk to them. Make I quick pick this call. Hello? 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 But you go call again. The network just dey start to dey misbehave now. So, Odubu na former deputy governor for Edo State under Oshiomhole for 8 years. The same Odubu do 8 years for House of Assembly, Abuja, House of Rep, 8 years. That's 16 years. So 16 years for government, 8 years for federal, 8 years for Edo as a deputy governor. Now, I watch the broadcast where Odubu accuse Governor Obaseki, say na Governor Obaseki na no make him do the road to him own house. Say him bin put eye for NDDC money. Say na Obaseki no let him enter NDDC. That's why he no fit do that road. Odubu, you are a disgrace to your generation. For 8 years, for 16 years wey you don spend for power, why you no do the road to your house? So you dey wait for NDDC money wey wan take do that road. Oga, you are a thief and you are going to give account. You spend 8 years, Odubu, you spend 8 years for National Assembly. The road to your house, you no do am. You spend another 8 years for government, for Edo State government as a deputy governor. The road to your village, you no do am. Oga, you are a disgrace. Now, you dey accuse Obaseki say because he no allow you become NDDC chairman, that's why you no fit do the road to the house. Oga Odubu, you are a wicked man, you are a liar, you are a native doctor. And you wan say na Obaseki na no make you become NDDC chairman, that's why you no fit do that road. If una no get wetin una wan take campaign with, una keep quiet. Una hear so? If una no get wetin una wan take campaign, una keep quiet. Odubu, you spend 8 years for National Assembly. Road to your village, you no do am. No light to your village, no pipe, no water. You no do anything. Nobody you empower for your area. You no build healthcare center. You no build market. Now you are accusing the governor. Odubu, you are a wicked man. No wonder Oshiomhole call you native doctor. That's why Oshiomhole talk say he no fit leave power for you because you no qualify. Now, e don reach show. See, all these Benin people, all these our Benin elders, una go get sense now. Una go get sense because e don, una own don too much. Una own don too much. Now you dey accuse Obaseki say na him no make you become NDC chairman. That's why you no do road to your own house. Oga, you are a disgrace. You are a disgrace to your generation. For 8 years under Oshiomhole, why you no do Orhionmwon Road? The road to your own house, Odubu, why you no do am? You no put borehole for your village. You no put so street light. Even toilet, you no let you do. You no do market. Now you dey accuse the governor. Odubu, the former deputy governor of Edo State, sir, you are a disgrace. Obamana guwa guwa. Egesere makaya aguwa, makaya asuwa bolwa. Averima, na be kedana, ima asuwa bolwa. Now we are accused Obaseki. You go Obaseki man go wey become NDDC chairman. Make it now do go mu. No, make it now do go mu. And you also tell Odubu, you tell your people say you are ready to share money. So that is money you want share. Why not you do the road to your village? Wicked man. Why you no do the road to your village, Odubu? Oshiomhole do him village. He tar road to a village. Why you no tell am say tar road to my own village? You see now, you were representing your pocket and that of your children. Oga Odubu, you are a wicked man. May your money perish with you. Una money, e go perish with una. All the money wey Odubu don eat for National Assembly, road to a village, e no tie am. Borehole, e no put for a village. Nothing. Now you dey accuse the governor. Oga, you are wicked. If nobody dey talk to my phone, me I go talk to una. Gone are those days. Oh, we egwa, egwa, egwa. Ima wa gwa. We go talk. Una hear so, we go talk. Elder wey no respect yourself, children go use cane flog am. Dem go flog am for market square. Now they go so. By now, Odubu, you no suppose dey come out for national tele because you are a disgrace. You are a deputy governor under Oshiomhole. Oshiomhole build university for your house under your nose. Why you no say make build university for your own village? Wicked man. Now you are telling, say Obaseki no make you, na him no make you to become NDDC chairman. That's why you no fit do the road. You are a wicked man. Old, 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 old chief. Oji. We dey come for all of una. We dey come for all of una. That one na Odubu own. You no fear. You dey accuse governor say no make you, let you become any. Number one, you were never qualified to become an NDDC chairman. You were never qualified for it. So if you wan become NDDC chairman, so make you see where to thief more money. All the money wey you don thief for government for 16 years, you dey carry am go heaven. You dey carry am go heaven. Road you no tie to your village. Bluetooth device is connected successfully. You no tie road to your village. You no put borehole for your village. You no put street light for your village. Road, Orhionmwon Road, you couldn't do it for 16 years. Where all the constituency projects? Where all the allocation wey you collect for National Assembly, Odubu? Where? Wicked man. Una no get first office. Wetin you study? Can you tell the whole Nigeria, this my first office, Odubu, the former deputy governor of Edo State? Where's your first office? Una no get first office. Una leave una office, una so una wan die for inside politics, thereby impoverishing the people. We are coming for all of you. We dey come for all of una. I no want to vex this evening. I go rally today. I say I don dey office for many months now. Today, God help me for Obaseki today. Under the Edo diaspora, I square head down. I dey street. Una see am there now. I dey street. Dey with the governor today. Video am. Make people know say yes, I no dey only carry the talk. So I dey very happy say I dey street today to show my support for governor. So who wan call me fake? Una prepare to call me fake well well, because una go tire. Una think I be Chibudu. Chibudu. Na now I know say you be fake pastor, because you don very do am since. Chibudu. Chibudu of freedom. Then Jeffrey Iyenoma. Una fake people. God go flog una. Chibudu, Abraham Chibudu of Voice of Freedom. Then Jeffrey Iyenoma and other pastors of Benin. Una go collect. Una hear? Una dey pour here. Una dey use sentiment. Una dey pour here. I will dey call up una name this evening. Abraham Chibudu of Freedom, then Jeffrey Iyenoma. All of una, una collect money, una collect money, una go vomit am. Hello, good evening, sir. Yeah, hello, man of God. Yeah, good evening, sir. Yeah, God bless you. Amen, sir. God bless you. More anointing. Thank you for the work done, sir. Amen, sir. Man of God, as I just dey wait for you since I wan talk to the all Christians. 'Cause this one na big shame, na big shame. You see where All the fake pastors, the fake pastors, you know, dem gather, dem gather, dem carry anointing oil. No, groundnut oil. Groundnut oil. Money na you dey don share, dem don share money for the whole of them. Oshiomhole, whenever he church, enter church, he dey burn am. Ize-Iyamu, the whole of them fake one. All those agbero wey dem never church and dem bring them. Dem surely Ize-Iyamu, Oshiomhole, dem start anointing them. The thing dem don, na im dem ordain to come and rule Edo State. We shall see. You see all those fake pastor, dem don kill Christianity. Come, look, man of God, you must listen. They go to Oba Palace. Oba said, "Look, everybody wey come here, the whole of una na my son." He say, "Make una go, make una go campaign. Who win, make do better thing." PDP go, the same message give them. APC go, any party wey go, the same message dey give them. You go to church now, the church now, they gather themselves. They say na Ize-Iyamu, na dem dey send to government house. Thief people. Because they want to share money. That's why they don't fit talk. They don't fit talk for wetin dey happen for Nigeria. They don't fit talk wetin dey happen. We dey shout since all those days. Make dem come out. Make dem just Obaseki. Obaseki, make dem come out. None of them come out. Apostle, abeg, you don just Obaseki take it. Na your, the real apostle wey we know, na you. Na you, na we follow. Wey come out, wey don just apostle take it. No be all those fake pastors. They have 419, na money. Ize-Iyamu don buy them. Oshiomhole don buy them. He don buy them with money. We go tell them say we don open our eye. This one be the time when they dey use us. They don take us to be a slave in the house of God. They don turn us to, they send us say na money, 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 money in the house of God. Thank God people don dey open eye. It's a big shame, sir. Apostle. Yes, sir. Na the ordination wey you give our bishop, that is the real ordination. When the whole world is watching them, if those pastors, they are really true pastor, they should open land, let Nigeria, let Edo people come. But insult wey dem receive. Let Nigeria people call, or those people should call. Make dem see. Okay, now, if Obaseki now go to Cadiz now, those one go come ordain Obaseki as the sinner to governor house. Na just see man, make God don see man wey dey do something. No say to tell Ize-Iyamu, go and campaign. If God said that you are the one, you enter there. If God said Obaseki is the one, Obaseki will go there. That's how men of God say dey talk. Eh? Man of God, Apostle, abeg, continue dey tell us, continue dey open people's eye. Not say, continue dey open the apostle, just fake pastor's eye, as we were doing. I know they are not of you. They are angry of you. But God is with you, sir. More anointing. Amen, sir. Sir, open their eye today. Talk to them as you want to talk to them. So may God bless you. Thank you, sir. Thank you, sir. More anointing. Yes, sir. Abraham Chibudu of Freedom, Voice of Freedom. For COVID-19, you no come and share food give people. You no share food. You dey collect money from people online. Dey sell fake anointing oil. Dey sell perfume. There have been problem in this country, una no talk. Now you come out, you say you dey endorse Ize-Iyamu. Now you open your mouth, dey say governor no do anything. Abraham Chibudu, I am highly disappointed at you. In fact, I am disappointed at the church leadership in Nigeria. Me, Apostle Alfred, I am highly disappointed with all of you. I'm highly disappointed with all of you. Jeffrey Eyenoma, there is nobody you help during COVID-19. Una go collect. Hello, good evening, sir. Yeah, good evening, my most formidable apostle. Yeah, good evening, sir. Yeah, I just called to appreciate your good work. Thank you, sir. Your undiluted truth. Your quota is recognized by we in diaspora. Thank you, sir. You are a great man of God. Thank you, sir. And I urge you to keep on the good work. A lot of persons are watching your programs that you don't know. But your good work has really speak volume of how good you want Edo to develop. Yes, sir. Every man that has the Edo people at heart should know that Obaseki is the true comrade. He is ordained by God for total emancipation. We the Benin, we the Edo have suffered in the hands of this tyrant, previous bad administrations. But it beat my imaginations why you see some few saboteurs are still keying into Ize-Iyamu useless simple agenda. When Obaseki is doing the obvious, the needful, what we need at this very just now. I pray for God immense protection upon your life. Amen, sir. Upon the life of Abat Obaze. Amen. Upon the life of Eboson. Upon the life of the convener of Esan Agenda. These are viable youth that we are seeing from afar. And we say, may the good Lord continue to direct you, Amen. give you everything that you need Amen. to make sure His word alone prevail. Amen. Thank you. I keep on watching your program. Thank you, sir. May the good Lord bless you. Amen, sir. Thank you, sir. Bye. Yes, sir. So, Geoffrey Oyeneyin, you have never been of help to a source of help to everybody in Benin. There have been killings. They don dey kill our people since Southern Kaduna and no come out. Chibudu of freedom. There have been killings in Nigeria. You keep quiet. Agbunagbuonu. You have never raised any protest. COVID-19. You no share food give people. You no carry trailer of rice say now this is my contribution. Say you carry trailer of rice put for Iyama make people come eat. Una no do you. Na to dey sell perfume, dey collect seed. We are coming for all of you. Na to dey sell perfume, dey sell fake anointing oil, dey collect money from people. Now, between me and una who be fake pastor, we don see am. Between me and Abraham Chibudu, Geoffrey Oyeneyin, and all the pastor Lumasi, my people, make una call, make una tell us who be, between me and them, who be the real pastor, who be the real genuine pastor. Make una call, make una tell us. Now Abraham Chibudu, so with me, you blind, you no see wetin Obaseki dey do, and you open your mouth say you have never seen anything. You forever remain blind for saying such rubbish. So they dey interview una. Nothing good una fit talk. Nothing good. Now una dey accuse Obaseki say na him close church. Wey be say na Kure, the CAN chairman of Edo State, na him close down churches, and it was not Obaseki who shut down the churches. The privilege wey una enjoy now, Obaseki, no church in Lagos, other thing they no enjoy am. Now una go collect the privileges and rights wey una enjoy now, Obaseki, for COVID-19. Lagos State, they no enjoy am. Ogun, they no enjoy am. Abuja, they no enjoy am. Other state, they no enjoy am. But yet, you get ungrateful. Now, agbodolebo, never. You get ungrateful. You get ungrateful. The countryman, whatever name they call themselves, you get ungrateful. Anyway, una get only one vote. So una endorsement has nothing to do with this election. Yes, una endorsement, una just endorse una self. It has nothing to do with this election. If nobody dey ask una question, me, Apostle Afia, will ask you guys. So una no see the work wey Obaseki dey do. Una say una blind, abi? Una will forever remain blind. Obaseki, una go remain blind. Since una no see am, una go remain blind. Una remain blind. For this COVID-19, churches in other states, they suffer under government. They suffer. Lagos State, now, no be 3 weeks ago they open the church. But yet, Obaseki, he no harass any of una because the man is God-fearing. You get ungrateful. Though una dey use sentiment. Oh, he say, I'm a pastor, una dey use sentiment. Una no fit tell am say, "Young man, this man is working, let him work." Una say no. Then me wey come dey talk, una say that be fake. Una go see. Uwa miere, egbe kia kuwa. Egbe kia kuwa. Nobody una dey help. Nobody una dey help. Nobody una dey help. Nobody. Na to dey collect, dey sell fake anointing oil, dey collect money from people. Dey sell perfume, dey collect money. Una collect that money tire. We dey ready for all of una. Una collect that money tire. Una go collect that money tire. Those fake men. Una dey sell anointing oil. Dey sell like perfume. Dey collect money from people, but nobody una fit help. Oh God. Me, I will continue to support Obaseki day and night without fear or favor. Obaseki have my support. That's why I do rally today under Edo diaspora. I square that rally. I make sure say I play my part today. Even when governor come on local ward, I make sure say I stream everything live. Organize those guys. Those people you saw there, they were not paid. They were not rented crowd. Anywhere we come out, people dey come out by themselves. People love the governor. People love the man naturally. People love him naturally. People Osolo Market, as we dey call, people dey come out happy, rejoice. They are those pastors. Una be python, una no be pastor, una be python. Python. If nobody no dey talk to una before, me, I will talk to una. Me, I will talk to una. Because una wicked, na una dey part of the problem we get for this society. Oh. Abraham Chibudu, your school, dem dey fit pay the school fees. I no wan dey talk to una before o, but now I go dey talk to una well well. I go dey call una name. Abraham Chibudu, people dey fit attend your school. You don, money you don collect from people for anointing oil, perfume, according to their age. So see, according to their age, na so God send you, thief. Na so God send you. Abraham Chibudu, na so God send you. You know how many times you change the name of your church? Hello, good evening, sir. Yeah, hello. Good evening, Apostle. Yeah, God bless you, sir. Okay, God bless you, sir. Thank you, sir. Let me talk to Chibuzo. Do you know what Chibuzo always do? Anytime he come, even though Italy here, he want to only ask for. If you want to, if they want to give that man, no, some pastor will come. He will be announcing for the 7 days he will stay, maybe for the program. He will just be announcing, "Look, I don't want suit, I don't want trouser, I don't want pint, I don't want undies. Because from here to Ring Road, is suit. I cannot even wear till I die. Shoe, from here to Jerusalem, everything is there. Please, you bring the money for me. Bring the money for me." That man is about money, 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 money. Chibuzo. Money, money, money. Then they don't, before that man come out, they just, yeah, sir, they already paid that man. Yes, now. Those men, they don't play with money. They don't play with money. Sir, this is just the truth. You an apostle. We are, sorry, we are just saying it. Many people know that all those pastors, they are money. You can buy them. Even though member can buy them. Member fit just meet those pastors, say, "Pastor, I want you to use me to preach today. I'm going to buy so so this thing for you." He will do it. This is Chibuzo for you. You understand, sir? Yeah. Because that man na 419. Pastor Chibuzo, when he come Italy, 419. He come out, dey does Ize-Iyamu. When I know say Ize-Iyamu, see the things wey dey there, which of them you don shout reach as you have shouted every day? Which of them have called Ize-Iyamu and talked to Ize-Iyamu? They see the fire that man, Ize-Iyamu and Oshiomhole, they are putting in Edo State. They have never talked since all those times. We have been shouting, they have never said anything. But they now come out. They pour fake anointing on here. Fake. Fake. When the Holy Ghost is not with them. When they know they are bad in me, the anointing of God is not. Many of them have buried people in their churches. Many of them have killed one way or another in their churches. They started say they are endorsing, oh God, those people, they will never take us back to Egypt again. Never. All those fake pastors. Thank you, sir. They will never take us back to Egypt. Thank you, sir. Apostles, continue saying the truth. Continue tell them. May God bless you, sir. Amen, sir. Who have ear, make hear. Thank you very much, sir. Thank you, sir. More anointing to your work. Amen, sir. God bless you. Amen, sir. Una just say me, as I just be there, I come dey fear una to talk. Me, I come dey fear una to talk. Chibudu, you are a disgrace. When I see you for there, I say, what? Igbo man, money, money miss road. Money miss road. The benefit all of una enjoy under Obaseki, under no church for this country enjoy am. Other churches, they shut down the other state, the governor shut down the churches completely. But for Edo, Obaseki said no, he not shut am down because the man fear God, he respect God. Now, open una mouth, na so una no see anything wey Obaseki do, and una no go see again, una go see am. Good evening, sir. Hello, Apostle. Good evening, sir. Yeah, good evening, my brother. God bless you, sir. A regular caller of your program. Yeah, thank you, sir. Good evening. Yes, I appreciate your job you are doing. If you remember, there was a day I called. I was telling you about the pastors. The problem we have in Nigeria is most of our fake pastors we have. Yes. If you remember, I said if we have two, three, four people like you in Nigeria, I believe that country will move forward. How can a pastor be telling lies? And then what do you have to preach to the people? They call themselves bishop, archbishop. They are all liars. They are deceivers. They are just after money. They are deceiving members. And the members don't want to learn. How can you be saying white something? You are saying white. Then you are not telling your member that it's black. Yeah. And they will believe you. Error. Error. I told you one time that the problem we have in that country is our leaders. Most of the, when I mean leaders, our pastors. Yes. Our, what they call themselves, our ordained pastors. They say they are pastors, they are this, they are archbishop, all of them. Since you have been shouting on this concerning the good things of Edo State, no man ever came out and say one day, "Let me support this man, he's saying the truth." All of them shocking. Nobody. Nobody. Now they don go endorse the fake pastor wey they say they get. They never see wetin Obaseki do. They will always fail. They will, and they will fail. Na public disgrace God go, na public disgrace dem go get. Yeah. Anybody wey say good thing, anybody wey say good thing for that Edo State, you say you no dey see anything. Na public disgrace God go give them. Amen. If you be pastor, if you be archbishop, anytime when you climb that altar, dey talk lie. And God know say na lie. Now you go faint for that altar. Now that altar you go for faint put. Amen. Na their portion be that. Amen. I never see where people no dey like good things. Can you just tell me the reason why they are fighting this man? Now they go dey endorse Ize-Iyamu. Rubbish. Now they don see say all the whole market women, dem no face for them again. The youth don abandon them. They no see where they put head again. Now the fake pastors dem go dey meet. They don go give them money. They go give them 1 million, 2 million. They go say, "No problem, come, I will talk to my member." See Chibundu. That 419. If you come Europe here, na money come dey beg. Na money dey ask of. He go tell you, "See, na like this, na like that." I say, "See this man wey I don know for a very long time." You go there, go there endorse. I don't know why pastors, most of the problem we have in that country is that na our leaders of pastors, all those one wey call them archbishop, all of them, na dem be the pastors wey we get for that country. I'm sorry to say, I used to tell you, if we have two, three people like you, you have been fighting for this, and you are standing by the truth. The Bible said that truth shall set you free. Now, nobody will ever come out one day, "Let me support this man, he's saying the truth." All of them shocking. They're happy. Then they look for who go come give them money. When they don't give them money, they go tell you say they don endorse you, say na you be the best man. And you don't have anything to campaign with. Nothing. Wetin you wan campaign with? Nothing. Wetin you don't have message to give to Edo people? Why can't you just relax? Eh? Anyways, I'm sorry. I'm sorry for the men of God we have in Nigeria. They are 419. 419. No be today I know them. 419. Now the people wey they go fit deceive, they go fit deceive. Then you are saying something that is good. You are telling your member that this thing is not good, it's a bad one. Then what? You go have whole Bible, climb altar. Dey talk lie. Na that altar you go for faint. You go fall there for when you hold that Bible and tell the people lie. You tell your congregation lie. Na that altar, you with that altar, na you go dey fight the fight. That altar will fight you if you are telling the members lie. God bless you, sir. Amen. Bible talk am say, "Woe unto those who put light for darkness and darkness light." Say, "Woe unto those that see truth and call it evil." Woe, those pastors, you guys are cursed. You guys are cursed. All of una dey call me fake, abi? Una go call me fake tire because una don send una boys say make dem tell me say I be fake, say I no support Ize-Iyamu. So which means na only pastors wey dey support Ize-Iyamu na be original, abi? We go soon know. We go soon know. And e dey very clear say na una na be the problem we get for this state. All these our pastors, na be the problem. Those are pastors led by Chibundu, Jeffrey Enyonoma, and whatever people una call una sef. We are ready for you people. Chibundu, can people attend your school? The school inside your church compound, can members afford the school fees? No. I never see you, Chibundu, lead protest for road. I never see you lead protest against injustice. I never see you lead protest against the killings of our brothers and sisters in Southern Kaduna. I don't see the trailer of rice wey you share for COVID-19. But yet, you still dey collect money from members. Chief, we are coming for all of you. Thank God say Buhari don pass that bill. They go regulate una. They go regulate una. And e no get the prayer wey una go pray. That bill, e go must stand. They go regulate una. That bill, if una like, una go Orioke go pray. If una like, una go Shiloh. If una like, una go altar. If una like, una go redemption camp. That prayer, God no go answer am. God will never answer that prayer. The government go regulate una. Una go see am, they go regulate una. If una like, una go bury human being for ground, make e turn Buhari eye. E no work. Una go see am. Hello, good evening. Hello. Yeah, good evening. Afternoon. Yeah, good evening, sir. Yeah, good evening. This is Jonathan from Dubai. Yeah, ara wa body aye. Abo, sir. Yes, sir. All that, I just get only one prayer for all these big pastors when they go, they say they against Ize-Iyamu. You know, all that money wey they collect for Ize-Iyamu. The money wey, the waka wey money waka, na all of them go waka in Jesus' name. Amen. The money wey, the waka wey money waka for this earth, na that waka they go waka in Jesus' name. Amen. Pastor, when they go collect money for Ize-Iyamu, they say they just Ize-Iyamu. The money wey waka, the waka wey money dey waka for life, na they go waka in Jesus' name. Amen. Na the prayer wey I get for them be that. Dem don say dem no open, dem no get two eyes. Dem get two eyes, dem no dey see good thing for that place. No. Dem say na darkness dem wan follow. They are blind. Money waka, na dem waka for their life. Amen. Amen. Dem go waka lost in Jesus' name. Amen. Na the prayer wey I get for them be that. Well done, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Yeah, hello, good evening. Good evening, Apostle. My name is Alexander Amoko Kobioko. I'm calling from Florida. Yeah, good evening, sir. I've been following you and watching you. Thank you. Thank God for people like you. Thank you, sir. Continue to do what you're doing, sir. I just calling to give you my support. Amen, sir. God will bless you. Amen, sir. God will bless you. Amen, sir. God will bless you and protect you, sir. Okay? Amen, sir. Sabo Adebao. Yes, sir. Yes, sir. You don't need them pastors. You don't need them to come support you. Do your thing. Yes, sir. Okay? Do your thing. Yes, sir. Just do your thing according to how God wants you to do it. Yes, sir. Just do it. Yes, sir. Okay? Yes, sir. And September 19 will come soon. The people are behind Obaseki. Yes, sir. And he will prevail. Yes, sir. Because the people want him. Just do your thing, sir. Yes, sir. You don't need them pastors. Yes, sir. Domo. Yes, sir. Yes, sir. Sabo Adebao. Yes, sir. Yes, sir. Men of God. No, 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 no be men of God. No be the Bible wey me dey read, una dey read. Bible ni mechi watie. No. If saying the truth will make me to stand alone, so be it. So be it. And me, I'm ready to lead protest against una. Me, I ready to lead protest against una. Thank God for Buhari. That bill wey don sign, they go regulate una. But thank God, there are still some pastors wey support Obaseki. Na God go bless them. Those pastors wey say they dey see better thing, na God go bless them. For the first time in the history of Edo, Obaseki did not mistreat, he not treat any pastor anyhow. For this COVID-19 is enough for those pastors to say, ah, this governor, even while they shut down churches other states, but this governor did not shut down church. You guys are ungrateful. You guys are wicked. You guys are wicked. You guys are wicked. But no worry. That bill, we go regulate una. Na me, if una like una dey call me Antichrist, na me go lead that protest against una. All una school wey be say you no dey fit attend this, pay the school fees, we go close all of them for una hand. Una go see am. Either na declare those school free, school free of charge, we go close that school, all of una. All those pastors wey get school for Nigeria, wey be say they only fit pay that school fees, una go see am. The way government take over missionary school, na e go take over all of una school. Una no get help from people. Una no get help una dey. Jeffrey Yenoma, na me I go dey call you. I go dey call you. Your church dey yama. I go dey call you. Chibudu, I go dey call you. The mark of Christ. No student can, big member cannot pay the school fees for your school. Under COVID-19, you no carry trailer of rice come and make you share. Wicked man. You dey collect tithe and offering from member, dey sell fake anointing oil, dey sell fake perfume according to their age. If I spray the perfume, I will change your odor. Which odor? Which odor? Native doctor. I ready for now. I ready for now. Who wan call me fake? When I prepare, me, I'm ready o. With, if na the world go judge between me and una now, who be real fake? The world is going to judge between me and you people. I never see Chibudu lead protest against bad governance. I never see Chibudu raise protest against the evil in the land. You have never. They do program, they collect money from people, they go. They prophesy, they go. You know how many times you change the name of your church from Mark of Christ to Voice of Freedom? Na God say me change am. Because nobody talk to una since. Na they sell down to this, they sell perfume, they go. They sell perfume. They sell perfume, they go, they call, they pour ororo for people head, they collect money. Nobody can attend you people's school. We are going to close down those school. If you people cannot give free education, close the school. Because whatever you born waye, una come dey even dey accuse governor, say he shut down churches. It was Kure, the countryman that shut down churches during COVID-19. Na him make the announcement, not Obaseki, because Obaseki dey fear God. Obaseki respect, he, oh God. I dey shame for now. I'm highly disappointed at the Nigeria pastors. Highly disappointed. And I hold no man apology. I highly disappointed. Jeffrey Enoma, you have never in your life raised a protest against the killings of innocent citizens in Kaduna State. You have never shared free books. You just say in the city of Benin, Jeffrey Enoma is sharing books, sharing school bag for students. I never see am. Now you are come out, una say yes. Una dey use sentiment. Una see person dey work, una dey use sentiment. You guys are wicked. If nobody don dey talk to una before, me, I dey here with una for this state. I go talk, I go talk to all of una. Now, my life is secure. My life is in the hands of God. So una no fit kill me. Na yes o. You guys are wicked. You guys are wicked. Buhari go regulate una. I be no dey talk to Buhari before. I be dey shout, and today I no go dey shout for Buhari again. Buhari is a good man. Na go see am. Me, I go make sure say I pray well well. Even if una go mountain to go change that bill, God no go answer that prayer. Una go see am. Members are suffering. Members are suffering. Na to dey sell fake anointing oil, dey go dey sell fake handkerchief. Na go dey sell wristband, dey sell una necklace, collect money from members, 419 in the church. Kalo Kalo, Baba Jebu, Hush Puppy. Hush Puppy. Hush Puppy. Because 65% of una wey endorse Ize-Iyamu, you get Agboni confraternity, you get occultist. I'm the one saying it. I no dey hide dey talk am. 65% of una are cultists and are members of Ogboni confraternity. Na wan kill this country, abi? Na wan kill this country. Before una kill this country, God go kill una. Una hear? Before una kill this country, God go kill una. Na today, na today, na today. Una go come, una use juju take tie member face. Dey collect money, seed. Oh, dey collect seed for people hand. Oh, go and sell your television. Oh, go and sell your car. Thieves. Dey go ask people to collect cars from the members. So too, una dey threaten pastors wey no support Ize-Iyamu. Una go threaten, una go tire. I first talk am before. If any pastor die for this matter, say una kill any pastor, una burn their churches, Redeemed churches worldwide will be shut down. All those churches will be shut down. Una go see am. Boko Haram kill a whole camp chairman for North. Una no do anything. Una no do anything. Una sit down with big belle, big belle. Una go carry chain. Like, una dey call una self God. With God. With God. Today, me, I ready for una. Me, I am ready for you guys. Me, I'm ready for una. I over ready. Me, I get una time. I deceive members. Dey collect money, dey lie lie. I will continue to rubbish those pastors. You're asking me question. You're asking me question. Why am I always attacking? They are blind. They are blind. Some people go say, "Apostle, don't talk about me." I will talk about una. As una dey attack me, I go dey attack una. You dey ask me question. No ask me that question o. Because people don harass me for my bro, say I'm fake because I'm supporting Obaseki. So all of una wey say dey support them, you guys are fake too. We are ready for all of una because I don't like better thing. For the first time, workers received their salary yesterday. Una say una no see am. Wa make bonu waye. Na to dey collect money, dey collect, dey sell handkerchief, dey collect money from members. I go dey attack all of una. Na do ama se lo ama ime ye. Hello, good evening. Hello, Apostle. Yeah, good evening, sir. Yeah, talk am as e be. Yeah, nothing dey happen, no. Thank you. Yeah. Thank you very much. I'm just listening to what you are discussing about the men of God who gather around the pastor, Ize-Iyamu. Thank you very much. You see the way our people is. Abraham Chigbudu is not a man of God, unfortunately. Though people might look at him like a man of God, we have seen him several times coming to London here with one Ghana guy who always come his church here to preach. You see, what that man is doing when he comes to London, the oil he's selling is highest bidder. Everything he's doing, the handkerchief highest bidder. So those are not men of God. All those people that surround the Pastor Ize-Iyamu. So you should just forget about them. For a man of character of Iyamu, say, "Oh, this is the man you people choose." It is a shame. It's a shame on all of them. Because you know this, they know this man character. It's nothing to write home about. The character of Ize-Iyamu is unbelievable. They know all this. You see, it's just unfortunate that all these our people, they are not getting the message. Obaseki is God sent. They don't know. Obaseki is not just ordinary. It's a man God has sent to deliver the poor people out of the bondage the rich people have put them. So if you listen to what our father, let me say, is an elderly man, I don't want to insult him, Captain Osa. I think I will send that message to you in your WhatsApp. Listen to what our Captain Osa said about Obaseki. It's just a shame. If this man Obaseki has been battling these people for the past 2 years, they have been fighting him. How he had to hand over everything to them. But this man is just unfortunate. He don't want to surrender. They want to damage his name. As they have been saying, "Oh, his forefather is like this, he's like that." They want to use that name to still follow this man. And I thank God he put on the fight with them. So the people are fighting Obaseki. They are the top, top people in Benin. The big, big people in Benin. We know, I know all this, especially me, I know, because my father is very, my uncle, which I call my father now, is very close to them. He's very, very close to them. So all this message come to us every day. So all I told my father, which I call, which is my uncle, yeah, in abroad, the government don share money. In abroad, the oil well wey this man is fighting this man for belong to the government. Everything they are fighting this man for, it's just unfortunate. The man is fighting for the poor, but they are not getting it. They just want the poor to be answerable to them. Yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir. So we pray. The battle is for the Lord. It's not for me and you. It's for the Lord. So we have to do our best. I thank you very much, Apostle, Thank you, sir. for everything you are doing. I've been on the internet here watching you, all you are doing, from Moluku to Ekiadano, everything to Fotoji. Thank you very much. Thank you. Thank you, sir. Thank you. I really appreciate all your effort and everyone who is there. Thank you, So we, the one in abroad, we are still doing our best to make sure our people are on the track Yes, sir. to vote for Obaseki. Yes, Thank sir. you. I really appreciate. Thank you, sir. Abraham Chigbudu is not a man of God. So I have to say that. Abraham Chigbudu, and those who surround him, why should you surrender somebody who is now a man, who is now Alhaji? Why can't people question him that why did you now belong to Alhaji or a man when you are coming to them again? It's unfortunate. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye, sir. Yes, Thank sir. you. Yes, sir. I know say everybody get choice and freedom of expression. But with wetin dey happen for this state, we no keep quiet again. We no keep quiet. They say since me I no join Ize-Iyamu, I'm fake. Yes. So all of una wey surround, you guys are fake too. Yes, because una so na blind. Una so na never see one thing Obaseki dey do. You guys are ungrateful. Tomorrow, I go open all of una file. All the pastors for this Benin wey don bury human being for altar, wey don do, I go expose all of una. Because people say, "Oh, don't fight against each other." Me, I go fight una. God go use me take fight una. So the day like I dey Ukraine, me, I'm here. I'm here with una. Una no fit do me anything. If I dey here with una. Members go dey suffer, una no fit take care of members. Na to dey buy the best boy, the big big jeep, and change jeep every month, every week. Dey celebrate birthday and the rest. But yet, una no dey fit help member to make sure say things good for the state. Wetin una don do for this town? How road to una house, una dey die am. Jeffrey Inoma, you no run comot for Rusel because bad road. Why you no do the road? You dey for bid. You no do the road. You run go GRA. Oh, the way churches dey benefit from Obaseki, no state church, no that church for that state enjoy am like that. But yet, una say the man never do anything. Well, I no want to talk to una this evening. So, na so e dey be. All of you don do video tire, say I be fake. Yes o, I no dey deny am o. But at the end of the day, everybody will give account. All I'm fighting for is for the betterment of this state. Why be more level? Obaseki came to repair the land. Those pastors una no fight against injustice for this land. Where una dey? Where Obaseki, where Oshomole dey rubbish, say Obaseki no do it. Where una dey? Una keep quiet. After una don collect for 5 million, share am with una selves. Una raise up una hand. Una dey pour groundnut oil. Na so una dey pour anointing oil. I don't have problem with that. But I only have problem with you guys. Because when the members need you guys, una no dey there. When members are suffering COVID-19, they no send any of una. They no send una. All of una hide. Una dey accuse government. Yet una no get una do. Chibudu, did you share rice? You didn't look, did you carry bag of rice? You no una do. School una go open, members no go fit attend am. So abeg, I no want to vex this evening. So I no want to vex this evening. All we want, come September 19, all road to the polling unit. With wetin I see today for street, everybody love Obaseki, and there is nothing una go fit do about am. Absolutely nothing. There is nothing you guys can do. Obaseki will never lose this election, for your information. Obaseki will never lose this election. Forget it. So your write-up here, Maurice, is inconsequential. Obaseki will not lose this election, for your information. Obaseki will not lose it. So forget it. And shame will catch all of una. So Obaseki no go lose am. Good evening, sir. God bless you. Good evening. Amen, sir. Domo, sir. Wako, you're welcome for what you are doing. Yes, sir. Thank you, sir. We thank God for what is happening in Edo State. Yes, sir. I want to make you know say Edo people, they get sense. Yes, sir. Edo people also, they no be mumu. Yes, sir. Nobody fit tell Edo people who they want vote for. Yes, sir. Every who get eye, e dey see am say Obaseki, e dey get good intention to repair Edo State. Yes, sir. And e don start to dey repair am. E dey painful o. E dey painful well well. Say the people wey suppose tell wicked people the truth, say make dem enter house, na the people come gather wicked people dey say na dem support am. E dey painful. I no wan talk to those people because based on who I be, I no wan mention their name. I no wan talk about them. Yeah. But na Edo people now I wan tell something. Edo people, make una understand say all big men are the same. Yeah. Whether the big men are politician or they be religious people or whatever, all of them na common interest they get. The interest na to collect everything wey belong to everybody. Na very few people na im get the interest of the people for heart, and those few people, dem dey religion o, dem dey church, dem dey politics, dem dey tradition. Obaseki na one of those few persons. Obaseki no need to be pastor or deacon for us to know say the man dey fear God. Yes, sir. Anybody wey get the fear of God for heart go know say Obaseki dey fear God. Yes, sir. Person wey refuse to carry public money give community, I mean give ruffian and agbero make dem chop. Yeah. Na im make dem say dem must remove am from power. Yeah. Na September 19 na im we go know whether Edo people dem be mumu or not, or dem get sense. Because no matter wetin anybody dey talk, when they talk say we don endorse am, na only one vote dem get. Some of them when they endorse am, dem no get PVC. That's true. So Edo people, make una no worry una sef for who dey endorse, who dey endorse Ize-Iyamu or who dey endorse Oshiomhole, anybody. We wey get PVC, We know wetin we wan do. Yes, sir. And we go vote the person wey dey repair our state, make our state continue to dey better. Yes, sir. So people fit call you name, call us name, say we do this one, because bad people think say everybody na bad person. Yes, sir. But we ourselves know say na good, and the good of Edo na im dey our mind. Yes, sir. So no wahala. Yes, sir. We don dey encourage people. Whether make dem dey do Facebook advert, we dey go from house to house, neighbor to neighbor. We dey encourage them to carry their PVC come out, make dem go vote come September 19. Yes. At the end of September 19, when they announce that result, water go take a level. Yes, sir. All of them wey don retire for politics since, wey run come out now, thinking say na their time, na permanent retirement na all of them go enter. Yes, sir. Except say we no dey serve God. As dem dey do this magomago, we dey on our knees. We dey pray. God go cause confusion for their midst. Amen. God go cause them pain. Amen. As dem say Edo State no go prosper, dem no go prosper. Amen. Unless say dem mean well for Edo State. Yes, sir. Who no mean well for Edo State? Whether the person dey PDP or e dey APC, if the person no mean well for Edo State, na our God wey we dey serve, na im go cause pain for that person. Amen. And go scatter that person comot for Edo State in Jesus' name. Amen. Edo State na our state. Yes, sir. And Edo must prosper. Yes, sir. Edo must move forward. Amen. We no be fool o. Yes, sir. We no be fool. Come on the September 19, we go know who be who and who no be who. Yes, sir. So just continue to do wetin you dey do. Yes, sir. We go continue to dey do, support who we wan support. Yes, sir. This thing na freedom of choice. Yes, sir. Dem don try everything. Dem don use fear. Dem don use intimidation. Dem don use violence. Dem don use this thing, financial inducement. Muslim. Yeah. Dem don use juju. Dem don use pastors. So dem dey use everything wan take achieve their goal. Unfortunately, human being wey dey hungry, e dey give himself to devil to use. Yes, sir. But Edo people know who dem wan vote for, and dem know who dem want. September 19 dey come. All of us dey road, we dey look. Yes, sir. Thank you, sir. No wahala. Thank you, sir. Wetin me I see today for rally, because I say today me I go go street. I lead the squad. I no be leader wey go say go, I come sit down dey, no. I stay for front. Yes. I dey front today, una see am, I dey front today. As I dey talk now, as I dey talk for ground. I dey front, I lead the squad to do the rally today from Wasota to New Market, enter. I lead the squad. So, September 19 is sure. Love. See people dey come out. People love. The people love the governor. The people love him because the man is good. The governor is a good man. The people love him. What I am doing now, I have never done it before. I have never in my life come out to say, "Let me display my," oh, but this is the time God said, "Son, you must stand up now." So, I'm not intimidated. I'm not a fear. We go defend our vote to the end. Dem go know say Edo no be Lagos. If Oshiomhole do 8 years, nothing will stop Obaseki from doing 8 years. So say, they say poor performer. Wow, poor performer. What do you understand by poor performance? Oh, share the money. The other day, somebody say there is nothing like MOU, it's not working. But when federal government come, when they see the refinery, they just say, "Oh, no, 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 it's not true. Refinery owned by state, federal government." Guy, una keep quiet there. If God do not give them the enabling environment, will they build the refinery? And our government gave 700 million, 700 million for part of that refinery project. Why Oshiomhole, why for 8 years, why not bring refinery company? Una go crown on tire. That's why I go plan reach this evening. I don tire since morning wey I take go rally, but I say I must do the broadcast this evening to just express my anger. But God don help me to control my emotion. I don't want to talk again. Come September 19, Obaseki is the man that have been ordained by God to take Edo State to the next level. Yes. Thank God for wetin I see for street today. All of una sef, e dey there, e dey my wall there, e dey street. So, I no dey stay for fence. I am not neutral. People that have been accusing me, "Apostle, be neutral." When I don't see those pastors, are those pastors neutral? See, God has vindicated me. God has vindicated me. One of my pastors that I be say, "Ah, pastor be neutral." Shebi God has vindicated me now. When I go tell those pastors make dem dey neutral. Na my body na for get power. See, God has vindicated me because God knew that I have not collected one dime from anybody to stand for the truth. God knows that. That I have not collected. I say, God may say, "Apostle, because hey, I give you money." No, no. God, see, I say God don vindicate me now. So those my friend, I be say apostle be neutral. So when I go tell them, chief una dey make dem dey neutral. Those guys are not neutral. Not say they display their own. So me, I no dey display my own sins. So don't tell me to be neutral. Can't you see God has vindicated me? So women, they have been pretending since. They have been pretending. Now they come show their color. But me, I not pretend since. I dey show am since. So who come be fake between us and them? And let God be the judge. So I beg, make una gather na PVC. Me, I don sharp my PVC. I don sharpen am. I don clean am. I don clean my PVC. The love that people have for Obaseki, there's nothing anybody can do. Chibudu, you have one vote. Jeffrey Yenome, you have one vote. Olu Martin, you have one vote. You guys have a one vote. You, some of una no fit even come on that day because una go dey inside house. We go quarantine una. Una go dey inside house. So, see, God has, you see, God has vindicate me. All those my pastor friend, they will dey write, "Oh, apostle, oh, apostle, be neutral. Leave the politicians alone. Don't talk about them." So, big God don disgrace all of una now. God don disgrace una now. Yeah, hello, good evening, sir. Yeah, hello, Apostle. Yeah, domo, sir. Yeah, Boyo. Yes, sir. Nice work. Thank you, sir. Yeah, welcome back for the great rally today. Ah, I tired, my body and they pain me. Yeah, come on, come on. Yeah. No pain, no gain. Yeah. So, I just want to mouth for the matter because we dey see the victory left and right. Yeah. All the press, all those journalists wey no hold their integrity, very soon dem go dey use broom. That same broom, na dem go take dey push dem dey go. Yeah, sure. Because dem forget say broom dey scatter. Yeah. Broom wey you no tie well, e go scatter. If e scatter, you no let it, you no let it sweep. So they don, and they forget. They forget say the broom, e go scatter, and e don scatter because they no fit use am pack dirty at all. This time around, we thank God say for abroad, we no dey use broom again. We no know how long we fit for 30 years for abroad, we no see broom. E no dey useful. Yeah. So very soon, you no go dey use broom again for Nigeria. You understand me? Yes, sir. So when Nigeria, when Edo State don give them the sign, because na him be the heartbeat of the nation. Yes. Dem go come discover say broom, dem no dey use am again. Na so. That time, dem go see wetin, dem go see wetin be pepper. Na how Obaseki dey do so. Yeah. So those pastors wey dey talk say Ize-Iyamu dey endorse am, eh? I tell you the truth. The Bible make us understand say they are fake prophets, and it has been, and it has been before. Yeah. Because if Ize-Iyamu say he be senior pastor for Redeem, then he dey run for that governor's office. That mean say God no call am. Which office wan big pass the office wey God give am? You understand me? That one na number one question. Number two, anybody as a pastor wey endorse Ize-Iyamu na person wey be say e no be truthful servant of God, because wetin dem do to Obaseki for APC na what, na im be the highest injustice wey person don see for life. Yes. You understand me? And God hates injustice. For me, oh, I still believe. My spirit never tell me say Obaseki get arrival. Because as I still dey talk to you so, I never believe say Get arrival. Edo State, APC still get another candidate. E no dey. I never see am. I never even feel am for my spirit. So all those people dey do, Obaseki dey there, dey do everything perfectly. E no dey raise alarm. No. E no dey make noise. The way they be for abroad, then they say e no dey work. Then Oshiomhole go federal power when e go solicit. As dem talk am that day, Tiger and Lion say dem go use federal might. So that federal might, so na dem send Oshiomhole go. Oshiomhole go disgrace himself for that side. Say he no even see anything wey Obaseki do. Now, after he comot, now dem send delegate come. Shame, no, e never shame. E don shame. Yes. Na so all of them shame go dey trap them like wrapper. As Obaseki dey jubilate after that election on the 19th. Yes, we dey call our people, we dey tell them. But wetin dey surprise me be say dem dey tell us wey dey abroad say Obaseki dey bring foreigner come dey work for Benin, dey bring all those other tribes. Na there na racist start. Why you go dey complain say another person dey work? You as a Benin, you no wan work. You as a Edo indigene, you no wan work. Then who wan work come from another place? Whether e come from Lagos, whether e come from Delta, whether e come from North, e no be your business. Why? Because everybody na Nigerian. Dem get right to find work come Benin. But who wan work, make dem work. Who no wan work, make e comot. Dem no fit tell me say Benin people no dey work for Lagos. This is Europe. E no dey exist. So everybody, whether you be a man of color, you be other tribe from other, you must, if you find work, you see. So one of the things wey dem hold now be say Obaseki no wan give dem work. E dey give work to foreigners. E dey give work to outsiders. That one na the failure of the youth. Failure of the youth. Because if they're ready to work, Obaseki go give them work. If they're ready to build their CV, Obaseki ready to help them build their CV. If they're ready to acquire skills, he's ready to give them the platform. No, but they believe say quick money, agbero degree, na go make them meet. But we dey look them because we know say God said, if you don't work, you will not eat. So all those grassroots, the only word wey I hear from Ize-Iyamu be say e don tey wey e dey the ground, e na grassroots this thing, e have been on the ground. What have you done? What have you achieved since you have been on the ground? You understand? So, my brother, continue. We are watching from afar. What God have already ordained, no one can change it. Ize-Iyamu, God no ordain am. So na Obaseki, na God ordain. So that title wey you give am, if you are in the spirit, God bless you. Amen, and sir. God bless every follower. Amen. God bless Obaseki. Amen. And God bless Edo State. Amen. Wow. Finally, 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 finally. Bishop Dr. Godwin Noghaso Obaseki, PhD. Na me call am, me crown am. So na me get the real oil. Na the real oil, na the real anointing. Na me, I get the real one. Na I take anoint am. Bishop Dr. Godwin Noghaso Obaseki, PhD. That the new title. Nobody can change it. He talk something today for rally. I don dey watch am for tey. I never see am one on one, but today I say today me, I go waka with my camera. I go video am. He talk one thing. He's a man of few words. But he talk one thing wey I hold. He say by time he finish the other 8 years, he say all streets in Benin go get light. Yeah, good evening. Hello. Hello, Pastor Apostle. Good evening, sir. Long time I no spoke here. Well done, sir. God bless you. God bless you. God bless you. Amen, sir. Good evening. Good evening, sir. We know we just have an information, right, this birthday that our people in Benin, they now gather money together to be known that APC candidate, they don't have candidate in Benin. Yeah. They have APN, that's number one. But the court, the chairman of the APC that court has already recognized. So now he's going to court, like what happened in Zamfara then, that APC don't have candidate in, that is the chairman, because we've never seen their chairman in one of their rallies. Yeah. So Ojezua has never been in that one. Me, I'm APC man. Otiso have never been in a rally for one day. Now, three people in Benin, I won't mention their name, have offered 100 million naira for him to say, "Now I'm not the chairman, I'm endorsing Ize-Iyamu." Because at now, the whole people in APM are still the one dancing around Ize-Iyamu. But you know, when the APM came to Benin, when our chairman came to Benin, they now have two secretariats. Then when Buhari now dissolved the secretariat, they dissolved their APM secretariat. Then the court ordained Osezua as our chairman. Yeah. And then Osezua has been our chairman. Our flag up, Osezua was not there. This rally that they have been going from one to the other, Osezua has not been there. So right now, they are now thinking, "How can we do this?" So they now met with three people in Benin, three top people in Benin. They are offering him 100 million naira. If he will accept Ize-Iyamu or to withdraw that case from court. So that is the new development. And maybe I don't want to say, okay, let me say this, or let me not say that. Understand? Yeah. I'm with Ize-Iyamu, but still, my heart beats for Obaseki. I won't say that, I won't lie for you. Understand? But still, we don't have candidate in APC. Understand? So that's why me too, I'm not going to rally, because when they dissolve the other APM house, since then, some of them are becoming to our normal house in Airport Road. But some of them don't come. And since then, what they call it, Tinubu and what they call him, Oshiomhole. Oshiomhole took, because, like I said before, Tinubu and the SMA to president, they are very good. So he hear of Tinubu, because of him, Obaseki couldn't see Buhari. That is why Obaseki had to go to PDP. Because of his SSG, Obaseki couldn't see Buhari to tell Buhari what was happening. So they want to talk now. So Tinubu talked to SSG that Obaseki don't qualify. He tell Buhari that Obaseki don't qualify, that we have a new candidate. It was that very day now, Buhari now saw that this man, I don't know him. You know this man that was campaigning for Oshiomhole. Atiku the last time, he said yes. Okay, Tinubu has endorsed me, no problem. What will I do? He just did a formula there. Not that he was really endorsing him or whatever. Okay. So right now, because he asked for Ojezua, the lie that Ojezua was sick, that is the problem with Ojezua right now. Ojezua now wrote a letter to president that how can him, the president, the Edo interim chairman in Benin, cannot come to Aso Rock with my own candidate man to say this is my man that I'm endorsing to be the gubernatorial governor in Benin. And you people are endorsing him. Understand? Yes, sir. So Buhari is telling him that he's going to court if he's the one writing this letter. That is why he's going to court right now. So when he now saw that now Buhari has said go to court, they are now begging him. They are now begging him not to go to court, because when he goes to court, you remember Zamfara? Yes. We won Zamfara hands down. We won everything in Zamfara. We won everything. But when the chairman went to court, they gave it to PDP. Yes, sir. That is why PDP is now ruling Zamfara. Zamfara. Because of just the way it happened now in Benin. So now begging with 100 million, or he should name his price, any price, even if it's dollar or naira, that he should endorse Ize-Iyamu for not going to court. So I just want to tell you people something, not that I'm going behind my party, but we don't have candidate like Ize-Iyamu in our party. They are still EPM from Abuja, from Oshiomhole. Because they don come to secretariat before. If PDP are doing something, go to their secretariat. They don come to secretariat, we don see them. They don come to secretariat to do anything. They don come there to do anything. We are just there. They don come there to, we are just in airport. They don come. You don't see any of them now for secretariat. So how can this be two parties? One here, one there. As a governor candidate of APC, you should be coming to the secretariat at times for meetings. They don't do meetings here, they do meetings in his house. They do meetings in his house. Everything about everything, either they do it in his house or they go to Oshiomhole's house. You know, they do it in our secretariat in Airport Road. You know what I'm saying? Yes, sir. So right now, I'm trying to say, PDP, be afraid. Some of us in APC, we are anti of that. They shouldn't be afraid. There's nothing that will happen that we will allow out because they can't oppress us. We are the APC. They can't come and oppress us. We are the real APC, so we can, even me that is talking can go to court. If Ojeba is not going to court, we can go to court. Understand? Yes, sir. So let them be rolling their rally, rolling their rally, whatever they like. But it won't work for them because they are humiliating us. They are humiliating us. The last time Kabaka came to secretariat and said, if we don't join them, he's going to do something with us. I don't know what he meant with that. With about eight or nine boys coming to our secretariat to make noise. You are not even member, you don't have our membership card. Now you are coming to our secretariat to make noise. If you don't take card, you see what will happen to you people. You people don't want to join us. Is it a force? Is it a force? You people should come together, we make a meeting and resolve issues. But they don't want to come together. They go to Ize-Iyamu's house to make meeting as APC or EPL, I don't know what they call themselves. Or they go to Oshiomhole's house in GRA. Or they go to Oshiomhole's house in Auchi. That is all what they do every time. When they came with this idea that they want to come at the house of the 14 members of House of Assembly, they came to us in Airport Road. Our chairman said, "You people are suspended. You people don't have it no more. We can't ordain you people." They came 3 days before. As Ojeba said, "We can't ordain people." They were about nine that came. "We can't ordain people. We don't have people to ordain people to become one of the members of the house. You can't be a member of the house again." Because people went to Abuja. Now you are coming to Benin. Now, chairman have left Benin, Abuja. People are not coming to meet me. Why didn't you people come and meet me there since then? Why now? So they left, they went somewhere to go and ordain themselves. Understand? Yes, sir. So that is what is going on right now. Thank you, sir. Thank you, sir. Ah, the APC man have said it all. Na wetin I don dey wait for since. This one, na wetin I don dey wait for since. God bless. APC man have said it all. I close the network. Father, I say thank you for this program tonight. Lord, for every word that I've said that is not of you, Lord, I'm sorry. Lord, help me. Lord, I also pray that you help every one of us to control our anger. Lord, I also pray that your will concerning this election will surely come to pass, and there is nothing anybody can do. Lord, the candidate you have chosen will emerge come September 19. Lord, we know that your will alone will be done concerning this election. We appreciate you, O God, in Jesus' name. Amen. Una do well. We'll see you tomorrow by the grace of God. Good night. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, go to comment section now, make you tell us wetin you think concerning everything wey Apostle don talk now for this video. Just put am there for comment section. And before you go, make you also help us share this video to friends and family wey never hear this message, make dem for still hear am. So make I leave you now, make you help us share the video. Thank you for watching Dan AIG YouTube.